Hello friends, teisa hainai phai kaham norokno tinini video kwtal norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe tinini o video ang kaisa bithino twi kok sanai. O bithini bumung kha Librex tablet. Hwnkhe tini basically chwng kaisa wngkha khainai study, pharmacological study. Pharmacological study means chini medical science o kwbangma subject tongo. Omoni bisingo kaisa subject wngkha pharmacology. Chwng o pharmacology o tam swrwnglai ba porilai hwnkha hwnkhe basically aro je bithi tongmani kwbangma rukni o bithi rokni bumung, bu bithino bu rwgwi use khai, o bithini side effect tamo, dose bwswk, amtwi rok swrwnglaio ba porilaio ta. Hwnkha hwnkhe phaidi leya karwi tini video no start khelai sinai. Hwnkhe chini tini bithini bumung kha Librex tablet. Norok bazar o bithino mannai Librex tablet ni bumungwi. Oh sorry, puila phano video no start khaina swkang ang kaisa gori rwna muchungo disclaimer. O bithino ang sai tongo just for norokni mane sinani bagwi ba knowledge gain khainani bagwi, but norok jekunu bithi dukano thangwi o bithino sanwi paiwi chana bagwi ya. Over the counter kunu borok phano ano video naimani bisingtwi o bithino thangwi pai ta chadi, because o bithi kaisani mane abo bithino norokno rwnai de riya, nini sorio nangnai de nangya, omoni decision naharnai norokni doctor. So norokni jodi kunu problem tongo hwnkha hwnkhe ang puila phano saina muchungo norok doctor no consult khaidi, tarpore doctor ni prescription namani bisingtwi norok dukano thangwi o mane jekunu bithi pai chadi, doctor ni prescription sara kunu bithi jibono pai ta chadi. Hwnkhe phaidi chwng tinini chini medical education video start khelai sinai. Hwnkhe puila phano sana muchungo bithini je brand name, amo hwnkhe Librex tablet, Librex, LIBRX, Librex tablet. Hwnkhe o Librex tablet tamo hwnkha hwnkhe aro duita bithi no combine khai kaisa bithi swnamjak kha. Hwnkhe duita tam tam bithi tongo aro hwnkha hwnkhe kaisa bithi ni bumung hwnkha hwnkhe chlordiazepoxide 5 milligram, tei kaisa bithi ni bumung hwnkha hwnkhe clidinium 2.5 milligram. Hwnkhe o je Librex tablet hwnmani aro duita bithi ni combination o kaisa bithi swnamjak kha. O tablet kaisa o dui doroner bithi tongo. Tamo tamo tong hwnkha hwnkhe chlordiazepoxide bai clidinium. Hwnkhe tabuk o je chlordiazepoxide abo tamo hwnkha hwnkhe amo hwnkhe kaisa nini benzodiazepines group ni drug. Means borok tamo khai, borok chini bokhrogo samung khaio. Bokhrogo bo tamo khai hwnkha hwnkhe o je chlordiazepoxide 5 milligram abo chini bokhorokni je chemical messenger GABA, GABA no bini level no increase khaio. GABA ni level bari khe tamo wng, GABA ni level bari kha hwnkhe chini bokhorogo je excessive overthinking, anxiety, stress tongmani aborokno komiri rwi rw, chini CNS no suppress khai rw. Hwnkhe omono o bithini kam chlordiazepoxide, bo tamo khai chini bokhorogo thangwi chemical messenger GABA no increase khaio. GABA no increase khaimani bisingtwi bo chini bokhorokni overthinking, anxiety, stress, tension rokno decrease khaio ba suppress khaio. Basically CNS no suppress khai rw. Amo khe bini kam. Hwnkhe tei kaisa bithi je tongmani clidinium 2.5. Bo khe boro samung khai, hwnkhe bo khe chini bohogo samung khaio. Chini bohogo stomach bai je gut tongmani, intestine rok tongmani oro kam khaio. Bo tam kam khai hwnkha hwnkhe o clidinium 2.5 mg hwnkhe abo kind of antispasmodic bithi. Antispasmodic mane chini je muscle spasm wngwi je pain wngmani, je samani bohok rok tongthokya wngmani amono komiri rw. Bini kam hwnkha hwnkhe plus bo chini stomach o bo acid production no bo kom khaio. Hwnkhe oro je duita bithi tongmani chlordiazepoxide bai clidinium. Chlordiazepoxide hwnkha hwnkhe bokhorok samung khaio, anxiety stress no kom khaio. Tei kaisa clidinium hwnkha hwnkhe bohok no thanda khaio, acid production kom khaio, plus bohok ni je pain wngmani, je bohok samani due to spasm, o muscle spasm no bo mane stop khaio ta. Hwnkhe omo hwnkhe o duita bithi ni kam. Hwnkhe norok tabuk saino mankha na, o duita bithi ni tam khai. Hwnkhe chwng jodi tablet Librex chakha hwnkhe, o duita bithi no chwng ek loge consume khai tongo. Kaisa hwnkhe chini bokhorok ni CNS ni je tension, stress, anxiety rok no kom khainai. Tei kaisa hwnkhe je bohogo acid produce wngwi je bohok samani, yokmani, bohok tongthokya wngmani, abono kom khainai. Hwnkhe norok buji mankha na, o je tablet Librex, oro tam tam bithi tong. Hwnkhe chwng tabuk salainai je omono buphuru use khainai. Ba chwng doctor buphuru prescribe khai hwnkha hwnkhe basically amo mane chwng nukjago borok rok bohokni bemar wngkha hwnkhe ekdom bohogo yoprao, sao, jala pura tongthokya, bere bere wngo, bohok phulio, aram nangya. Hwnkhe bohok jodi aram nangya tongthokya hwnkha hwnkhe bini bokhorogo bo mane aram nangya wngwi thango, stress wngwi thango, tension wngwi thango, anxiety wngwi thango, ekdom kunu kam khe bo aram nangya, mane tongwi se aram nangya, kunu samung khaina muchungya, mood rok off wngwi thango, anxiety, stress wngwi thango. Hwnkhe amtwi hai situation no tackle khaina bagwi no, tei plus ekta bithi chawi no amtwi hai condition no control khaimanna bagwi o bithi no swnamjak kha Librex tablet. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk bono buphuru use khai hwnkha hwnkhe basically jodi kebni IBS tongo hwnkha hwnkhe irritable bowel syndrome, Amo bo basically diarrhea type, mane D type ta, IBS ni D bai C type tongo. Amoni bisingo D type o besibak amo use khaijago. Karon IBS o borokni aswk khe bohok tongthokya, jala pura nangya wngo, bini mood pura off wngwi thango, anxiety, stress wngwi thango. Hwnkhe amorokno ekloge tackle khaina bagwi IBS o je oino IBS ni je main bithi tongmani, aborokni logi as a supportive hisebe Librex tablet no use khaijago. Amo kaisa bini baigra khe use IBS o. Erpore next tongo PUD, peptic ulcer disease. Peptic ulcer disease o basically bohok o jala pura yokpra o, hwnkhe bohok sao no pain abdomen wngo, mar khe tongthokya, aboni bagwi teisa haino hai borok mental stress wngnai, anxiety wngnai, hwnkhe amorokno tackle khaina bagwi bo teisa haino hai peptic ulcer disease o, o Librex tablet no use khaijago oino peptic ulcer ni bithi ni logi. Hwnkhe norok saiman tong khna je o tabuk je o khnaman bisingtwi Librex tablet basically mane rukno hamna bagwi ya, but control khaina bagwi, better bono mane symptom free khaina bagwi, symptomatic relief khaina bagwi oino bithi ni logi amono use khaijago basically Librex tablet no. Hwnkhe tai jemon bohokni bemar enterocolitis rogo bo o tablet no use khai mano. Hwnkhe norok tei saiman khna bubu khetre o tablet no use khaijak, Librex tablet no. Erpore tabuk chwng salainai je o bithini tam tamo side effect wngwi man, jodi kebo abono chai tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe o bithino chakha hwnkhe norokni basically kaisa wngmano dryness of mouth, mane bukhuk kwran kwran hai, bukhuk ransajak hai feeling mano. Mo khe kaisa number one side effect. Erpore number two tongo nausea, vomiting, kwbangma muchung mano. To kwbai mano, aram nangya wng mano. Erpore next tongo constipation, khi ragwi thang mano, tablet Librex chakha hwnkhe khi bo ragwi thang mano, constipation wngwi mano. Erpore next tongo mane urine pass khai phuru difficulty wng mano, mane urination problem wng mano ta, swtwi pass khainani problem wngwi mano. Next hwnkha hwnkhe sexual desire komwi thang mano, mane o je intimacy khainani mane urge amo kom wngwi thang mano ta. Hwnkhe amorok khe bini basically side effect rok. Hwnkha hwnkhe tei plus tamo hwnkhe mokolni je pressure, obo je tongmani intraocular pressure bo bari thang mano. Jodi amo chwng chakha hwnkhe sometime mane bokhorok mihim mano, amtwrwng wngwi mano ta, bokhorok tongthokya wng mano, o Librex tablet chakha hwnkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk chwng salainai je contraindication, buphuru hwnkhe o Librex tablet no chaya hwnkhe chao ba rwjakya ta. Hwnkhe omoni puila number one condition no wngkha kebni jodi tongo hwnkhe seizure disorder, mane kebni jodi mirgi beram tongo hwnkha hwnkhe, karon mirgi beram already chini bokhorokni ruk tongo. Hwnkhe oro nwng jodi CNS suppression rwkha hwnkhe, GABA rwkha hwnkhe, tei bo hamper wngwi mano. Aboni bagwino kebni jodi seizure disorder tongo hwnkha hwnkhe, o khetre hwnkhe Librex tablet no rwjakya. Next tongo kebni jodi glaucoma tongo hwnkha hwnkhe. Glaucoma tamo hwnkhe, glaucoma kaisa mokolni condition, je jaga mokolni intraocular pressure, IOP, onek kwbangwi thango, omoni bagwi mokolrok sao tongthokya, bokhorok sao aram nangya wngo. Hwnkhe o Librex tablet tamo khai, bo teibo ulta mokolni pressure no, mokolni je intraocular pressure, mokol bisingni pressure no teibo kwbang khai rwo. Aboni bagwi teibo side effect wngo ta. Jodi kun patient ni already se intraocular pressure high, bini glaucoma tongo hwnkha hwnkhe, o khetre bo Librex tablet no rwi maya ba chai maya. Next tongo kebni jodi tongo hwnkhe BPH. BPH means benign prostatic hyperplasia. Tabuk kebni jodi prostate gland torwi tongo hwnkha hwnkhe, o khetre bo chwng o je Librex tablet no rwi maya. Tangwi hwnmale jodi BPH tongo hwnkha hwnkhe, taisa haino hai swtwi o problem wngnai, swtwi pass khainani problem wngnai. Hwnkhe o khetre chwng jodi teibo Librex tablet rwkha hwnkhe teibo urinary pass khaina thangtini, urine pass khaina thangtini difficulty wngwi mano. Aboni bagwino kebni jodi BPH tongo hwnkha hwnkhe o khetre bo o Librex tablet no chwng prescribe khlaiya ta. Hwnkhe norok buji mankha na bubo khetre Librex tablet no mane rwjakya. Hwnkhe tabuk chwng salainai je o Librex tablet no bahai khe chana nang. Hwnkhe basically amo salo duibar chwng prescribe khlaio ba rwjago ta. Phungo waisa, horo waisa, mai chamani swkang chakhe belai kheno kaham. Tangwi hwnmale abo acid production no kom khainai. Mai chamani pore phano chai mano, kunu osubida kwrwi. So, Librex tablet no norok mai chamani swkang chanano prefer khaidi, omo taisa better, but jodi pogwi thangkha hwnkhe mai chamani pore phano chai mano, kunu osubida kwrwi. Hwnkhe basically o Librex tablet supportive tablet si, amo rukno cure khaina bagwi ya, just symptomatic relief khaina bagwi nini IBS, PUD, peptic ulcer rogo, enterocolitis hai ruk rogo amo use khaijago ta. Tei kisa kok last o pro tip, o bithi no mane chuak bai ta nwngdi, alcohol bai nwngkha hwnkhe o bithi kam khaiya phano wngnai ba side effect wngnai, aboni bagwi chuak bai sob somoi o bithi no avoid khaidi ta. Je dino chuak nwngo norok chuak to nwngya khe chao, but jodi still nwngkha hwnkhe a dino bithi no chaya tongkhe chao. Hwnkhe tini bagwi aswkno, I hope norok Librex tablet somande buji mankha na. Ani kaisa viewers bo ano miya comment khaimani o tablet no twi, amo bai ang tini video swnamkha. So I hope norok kaham khe buji mankha na nijini own language Kokborok bai. Amtwi hai khe norok tei kunu bithini somande sina muchungo, saimana muchungo khe norok ano tola comment khe swngmano. Ang video tubumani bisingtwi norokni o je sina muchungmano sirina try khainai. Hwnkhe tini bagwi aswkno, hwnkhe till then stay fit, stay healthy and do subscribe to Energetic Tiprasa YouTube channel. Hambai and khulumkha.